السلام عليكم. Bon, ça fait longtemps j'ai pas fait de vidéo et tout. اليوم عندنا téléphone OnePlus 3T. فيه un problème de charge. Problème de charge تاعو هاوليك واش يخرج. Voilà. Battery is too low. Charge for before powering on. Voilà. راح نشوفو la procédure تاع الخدمة ديالو كيفاش بلا ما نطولو. Voilà، هنا عندكم une vue تحت الميكروسكوب، نشوفو بلي كاين هنا résistance thermique راهي طايره. نروحو نصونيو نشوفو رجلينا هادو منين راهم يجيو. صح bon voilà، هي هاد الرجل وهنا مقطوع، parce que كنديرو mode diode هنا حيعطينا lecture. هنا عندنا 500، هنا zéro، donc ماشي zéro، ما كاش lecture، donc automatiquement تشوف automatiquement هنا كاين lecture، هنا كاين lecture، وهنا ما كاش lecture، هنا طريقه مقطع. هنا واش نديرو؟ نخدمو ب la soudure، نديو ال micro fer à souder تاعنا يطول nano fer à souder. نديرو une shunt هنا، هي normalement ماشي une shunt parce que لازم نديرو une résistance la même valeur، mais c'est une solution qui marche. هكذا راح نرجعو من بعد نماسكيو بال UV masque. Bon قلقني شويه، نروح نشوفو la charge est-ce que يشارجي ولا لا. بسم الله، كيف كيف le même problème. OK donc نديرو une autre solution، وهي نديرو jump direct. Bon مشات mais ما راهوش يريكوني ال pourcentage تاع la charge، donc je suis obligé de remettre une résistance تاع 100 ohms هنايا. Bon voilà l'équipe، téléphone راهو 20%، راهو يشارجي عادي. Donc on a changé une résistance et faire un autre jump. Une résistance تاع 100 kilo ohm، هذيك تاع ال batterie ID اللي تربط مع la résistance thermique. هذيك résistance شغل lien entre la résistance thermique et le troisième pin de la batterie BSI، batterie ID. Voilà، téléphone يطلع عادي الحمد لله. هيا السلام عليكم، la prochaine ان شاء الله.